C'era un son parlamento attratto il presupposto di cinema a fondo di TPF, l'ultimo masco 3,4 milioni disponibile per 2006 per migliorare il prodotto turistico. Il ministro è incaricato di una sua impressione riba e trattamento anche, con non ha appoggio di opposizione. Il Parlamento attratto il presupposto di un fondo di promozione di prodotto turistico attraverso il progetto e cinema TPAF e la cobra vita algun anno atrás e su copertura attraverso la contribuzione di 2% di donazione di timeshare che genera più di 3,5 milioni per anno. Il ministro è incaricato a ripassare con Stato e il progetto negli ultimi 4 anni e il progetto nel prossimo. In discussione in maniera sempre, la mia opposizione in maniera sempre naturalmente sta votando contro di tutto il presupposto che ho presentato, tutto il progetto che ho presentato. Sin embargo, ma io sono anche un po' peculiare, perché lei qui sta nettamente per esempio il progetto di Plaza Bético Cruz, il progetto in maniera che sono andato in un lugar a San Nicolás in un momento anche una promenade, con di masco 1 milione florin per Plaza Bético Cruz, di riba mei 1 milione florin, un progetto in maniera e monumento per noi. Padu del Caribe, junto con suo amico Nanku, creano un himno con un sumo di quasi 400.000 florin. Che ben progetto Nanku, ta hopi cla di scribi, sin embargo, a vota contro. Il ministro di turismo ha contato al Parlamento che non può associare progetto Nanku con quello politico, sino miho, e necessità per il progetto per migliorare il prodotto totale e riconoscere la nostra herencia. Però den enfoque total mi sento in vista anche per il crescimento di criminalità. Non posso dire che Miami ha un fenomeno di criminalità che ho ultimamente. Se posso dire che anteriore sì, è anche un problema che può essere immune, non dolore, ma spele. E se mi critica il comitato continuamente, e mi avviso anche che è un sforzo in conjunto. Abbiamo nostra mostra e fondo anche e presupposto tanto di ATA come anche di TPF che contribuì a na e manejo con tiempo lo que trata justicia aquí en Aruba y emoción con AFP bindilante con él me te quiere de apreciar camino esta banda de tours fue eso en cuanto a ahora así cuanto a ahora en cada fondo en ahora aquí para ayuda aliviar e criminalidad en área turístico hace una apelación para mira onda más por lograr ahí a fondo en ministro de turismo está de acuerdo con el acercamiento por bajar más fondo. Oficina de Turismo del pasado quiere poner 2 millones extra para atender con criminalidad en el área de hotel. Tiene espacio seguro para nos poder hacer y hemos mencionado también que de parte del Ministro de Justicia también está trabajando un plan para presentar con lo que nos pide también para de forma aquí por alocar camino que por fondo adicional que nos puede asegurar que también para el área turística. Está momento con mayoría del Parlamento a aprobar el pensamiento y presupuesto de fondo para mejorar el producto turístico. E aí, aqui nós estamos de 3,4 milhões de florins que está disponível. Tinha uma soma de um rollover de mais ou menos 400 mil florins, que será o total de 3,8 milhões de florins agora que está disponível. Agora, bom, nós também nessa traga um recruiting, nessa está por um bilhete, então o Departamento de Finanças está visa junto com o Anvanger quanto de placa que tem para TPF, para sobre não estar a se calcular de quanto placa não está verwacht de cobra, for de sector de timeshare para 2%. Wet Haven é um hinkele de forma, onde é essa hinkele que vem no seu computador, ou seu coordenador, ou sua secretária, e naturalmente ela passará a fazer visa. Estado na Orsá, que já aloca fundo no presupuesto de melhoração de produto turístico para vários projetos, pero com atenção para um em particular. Nos plaza Padu, un de parte un hobby importante que me considera un monumento que nos artista local, señor Ciro Abad, más hay un chance de pic arriba y trabajo en la hora así, nos está que aquí lo termina para más o menos julio, y hay que fin de junio, julio, camina con arriba plaza Padu, está un monumento, no sé si es preciso que está ahora aquí, nanan, pero de Padu y nos outro compositor também, Leo, como também Rufo, que trabalha junto com ele, que é um honor, naturalmente, que traz ali para nós himno, que tanto nos estima e que nos respeita. Giovanni Müller, Notícia Minocci. E aqui também o cabo é de 3 fases de paradeira corredor e está preparando para continuação para outro ano de fundo. A oposição está para crítica hora de trata, por supuesto, mas sua crítica não está para melhorar o produto, segundo o ministro Odebert.